Un pesce raro. Tra le triglie, l'inguatto dei sturioni come quelli che il Papa magna a cena, tra gli merluzzi e l'antri pesci boni de che l'acqua del mare è tutta piena, c'è sta un pesce co' tanti dei zennoni, faccia de donna e coda de balena, e addorne l'uomo co' li canti e soni, e sto pesce si chiama la serena. Dice il barbiere e l'antre gente d'otte che sta serena tutte le cantate e le sonate sue le fa de notte. Ecco dunque perché le schiterate che fanno li paini a li mignotte le sentimo chiama le serenate.